Praise the Lord. Taumada turaga, na gauna oqo vakavinavinakataka na Turaga, vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni solia e dua na gauna me rawa niu mai veitokoni ena siga vinaka nikua ena vuku ni porokaramu oqo e vakabita na Kalou ena bula ni tamata qaqa ni Kalou. Me rawa ni vaqo na kena irairai, au rokova, au doka, au laveta na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ka au vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki, na bula ni qase levu, na bula ni radini qase levu, na nodratou bula kece na gone, na makubudrau, na kena rawa ni soli e dua na opportunity ena siga vinaka nikua me rawa niu bau kauwaitaki tu kina ena vuku ni kena tukuni tiko na vinaka kei na talei ni Kalou ki na bula ena vakataotioti ni gauna oqo. I'm so humble in this opportune time, and I thank the Lord that the prophet of the now, he has given me the opportunity to proclaim and declare the love and the provision, the protection of the Lord in my life in the last few years that I have joined this ministry until now. And I praise God for this wonderful moment walking with the Lord. Before, it's, I don't know how to serve God. When I come to this ministry, then I know how to serve God, how to meditate on the Word of God, and how to live according to the Word of God in this very last hour. And I praise God for that wonderful opportunity. Au rokova, au doka, au laveta tiko na Turaga ena siga vinaka nikua. Au marautaka, haleluya, ni bau kauwaitaki tu na noqu bula ena siga vinaka nikua. Baleta, haleluya, au kaya ena siga vinaka nikua ni vanua au susugi kina, na vanua au lako cake mai kina, amen, e sega ni rawa ka sara vakavinaka. My family is not well off. Amen. And I was brought up in a very poor family, right in the interior of Viti Levu. It's very easy for us to go down to Tavua, amen, because of the transportation. And most of the time, the transportation from Suva to the village that I live is, most of the time it's very difficult. And I praise God. Hallelujah. From that time, God already ordained a time for me. And is, hallelujah. E vinaka na Kalou oqo ni kauwaitaka na noqu bula. Au cavutu sara mai na colo sara kei Naitasiri. Amen. E va me otioti tiko ni koro vaka Naitasiri ni caka na veivuke ena siga vinaka nikua. Ena veivuke mai na, kevaka, tukuna mada kevaka caka na cagilaba, ena totolo na veivuke mai yasana, yasayasa vakara, ka berabera na veivuke e lako yani na yasana o Naitasiri. Sa rawa ni kila kina na vanua au cavutu mai kina ena siga vinaka nikua. E voleka na lako ina Vosa, e voleka na lako ina colo ki Namosi, e voleka na lako ina colo ki Ra. Ena siga vinaka nikua, veiyala tiko mai vata kei vica na koro mai Ra, e lako mai o Nasukamai, o Nukulau, vata kei Roma, Nasoqo, oti a sa qai na koro Naitasiri ko voleka sara mai vei au, na koro Laselevu, na vanua e mai maroroi toka kina na livaliva ni bera ni vakadewataki mai Viti, i Wailoa, kei na vanua o Naqelewai, e Nasireti, na koro rau voleka ki na vanua au lako mai kina. Ina yasana i Navosa, na koro o Nadrau, se na yasana o Savatu, na Nadarivatu, na veivanua ya era voleka ki na vanua au tiko kina, na vanua au cavutu mai kina. Au cavutu mai na koro o Rewasau, ena tikina o Nabobuco, na yasana o Naitasiri. Koro oqo, au vakavinavinakataka na Kalou mai na gauna ya. E dina kina na vosa ni Kalou ena Jope 42, 21. Au sa kila ni kemuni sa rawata na ka kece ga, sa sega ni tarovi rawa na ka ko ni sa nanuma. Au vakabauta na noqu bula, noqu qai susu cake tiko mai. Kalou e sa kila oti tu, sega ni tarovi na nona nanuma na Kalou kei na noqu bula me yacova mai na mataka vinaka ni siga edaidai. Emeni. Au lako cake tiko mai, au susu mai na loma ni koro ya. Emeni. Rau sega ni rawa ka sara vakavinaka o tamaqu vata kei tinaqu. Levu na gauna e a caka tu ga na volivolitaki. E levu na gauna volivolitaki tu ga i Tavua. Amen. E levu na gauna ni dau lai caka na volivolitaki, ni dau lai basa. Hallelujah. When they take their goods to sell to the market, most of the time, the money that they use, hallelujah, e sega ni veiraurau vata kina ilavo rau vakasuka mai me rau ni bula kina na matavuvale. Levu na gauna e yaco mai vale, sa vo ga e 10 na dola, vo ga e 20 na dola. Levu na gauna au dau dabe, au raica, au vakavinavinaka niu susu mai na matavuvale qo ena siga vinaka nikua. O tamaqu, au dau raica vua ni, hallelujah, e sega sara ni dau, e vaka me dau kauwaitaka na bula. Amen. Koya a turaga ni koro vakacegu ena dua na gauna, veiqaravi tu mai kina. Levu na gauna era dau lako yani, na vakasamataka na dau tukuni yalotaka o na tamata qaqa ni Kalou. E tukuni yalotaka o koya na nona dau lako yani na yatu Lau, na ira na dau ni veiqaravi. Levu na gauna dau valalagi na nodratou vale me soli vei ira na tamata cakacaka. Au a lako curuma tale ga mai na bula ya, baleta ni levu na gauna e sega tu na vanua ni me na otela se na loma ni vanua ya me ra moce kina. Levu ga na gauna sa dau vagataki ga na valevale, keitou sa qai dau lai veiosooso toka ga i vale ni kuro. Keitou le va na tagane vata kei na rua na yalewa. Au vakavinavinakataka na siga vinaka nikua mai na bula ya, na bula susu mai kina. Hallelujah, na siga vinaka nikua, au vakavinavinakataka ni tiko na kaci ni Kalou ki na noqu bula ena siga vinaka nikua, na veidigitaki ni Kalou. Au sa lako cake mai, au susu mai. Levu na gauna au sa lako cake mai qai tukuni vei au ni, kainaki vei au ni, o yau dau, levu na gauna dau cudruvi au tinaqu, qai dau rogoca dau tukuni, mo a mate ga. Baleta au sa qai vakataroga tiko mai na gauna au susu cake mai kina. Au sa qai kila tiko ni o yau, na gauna au susu mai kina, e au sega ni sucu mai na koro, au qai mai sucu i Qauia. Baleta na lako tu ga vakacakacaka nei tamaqu, lako yani Vatukoula, oti Monasavu, lako yani Vatukoula, oti mai Vatukoula, toki mai Suva, au sa qai mai sucu tiko i Qauia. Ena siga vinaka nikua au rokova, au doka na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na koro tale ga au lako mai kina, era susu kina e so na dauqito, era sa mai dara oti na sigileti vulavula. Ena siga vinaka nikua, dua qasenivuli tiko ga qo e Nausori, o Jovesa Matakasa. Rau veiwekani ga vata kei na talatala Jovesa, o Orisi Matakasa. Ena siga veiwekani voleka sara. Vaka tale ga kina na bula nei Kini Radaveta, levu na gauna a dau naba vitu tu ni Naitasiri. A lai qito tale ga na dua na gauna ena Hong Kong, rau lako vata kei Jovesa Matakasa, koya ratou a druka kina vei New Zealand ena final. Au vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua ni rawa ni, haleluya, mai na bula ya. Emeni. Levu ra rogo, levu ra kilai ena siga vinaka nikua. Levu na noqu lako tu vaqaqara tu ena siga vinaka nidai. Emeni. Au a kaya toka mai cake ni levu na gauna dau vosataki noqu bula, a tauvi au na mate ni kana vakaca. Levu na gauna dau rogoca, dau kauta mai, o iko mo, tinaqu, o iko mo a kina domoki ga na nomu bula na gauna o tiko kina i valenibula. Emeni. Baleta na noqu bula na gauna ya, rai ga na tiko ga na Somalia, e tiko na noqu bula. Ia au rokova na Kalou ena siga vinaka nikua. Dau raici ira kai Somalia, dau tarai na noqu bula. Baleta ni dau tukuni vei au na levu na gauna ni, na noqu bula a vakataki ira. Emeni. Na mate ni kana vakaca, na noqu susu kina, qavokavoka levu, qai kete levu. Emeni. Oqo sa mai bulabula vinaka. Rokova, doka tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Na nona veikacivi, na nona veidigitaki na noqu bula ena siga vinaka nidai. Emeni. Mai na bula ni matavuvale au susu kina, o tamaqu. Emeni. Levu na gauna dau vosataki na nodrau bula, dau beci, tukuni ni sega ni rau dau roka. Na levu na ka ya dau vaka me dau yavalata tu na noqu bula na veigauna kece ga. Ni dau vaka me dau yavalati tu na matavuvale i vale. Ia o tamaqu dau saga na nona igu taucoko me dau caka vinaka na koro, caka vinaka na matanitu. Levu na gauna sa dau lako tu ga o koya, era vakabibi na vuli, dau mai vuli na davi. Dua na gauna e dau donuya na cagilaba o Kina, cagilaba kaukauwa. O tinaqu lotu Katolika, o tamaqu e lotu Wesele. Ia, au qai raica kina na nona masu na marama na tinaqu. Masu tu ga o koya, dua na duru ya keirau sa raica ni ratou sa moce na gone. A lako tiko kaukauwa na cagilaba. A qai dabe tiko o tinaqu, sa qai masu tiko, masu tiko, masu tiko. Masu tiko me Me yacova na gauna e ruru kina na cagilaba, sa keirau vakila ni sa yavavala mai na duru, sa na dua na vanua keirau dabe toka kina. Keirau sa lai dabe toka ga kina. Mai na, au vakabauta mai na masu ya, na veitiki ni masu ya, mai vaka kina na noqu bula ena siga vinaka nikua, na qaqa ni masu ena siga vinaka nidai. Levu tale ga na gauna mai na noqu na tamai, tamaqu, o koya turaga dau masu. Aleluya. So na gauna mataka lailai 4 na kaloko na nodra masu na qase liu. O dau masu i cake, masulaka kece ni tou bula. Dau vakarorogo toka mai, me dau rogorogo vinaka toka vei au na nona masu. Ni dau masu me cake, me tiko i cake na nona bure. E tiko i ca, e tiko i ra ni tou vale. Qai dau rogoca tiko na masu. Au vakabauta na veiqaqa ni masu ya e vukea na noqu bula. Au mai vatu kina qo ena siga vinaka nikua. Au susu cake mai na village setup ena siga vinaka nidai, au sa kaya oti, sega ni rawa ka vakavinaka. Au vuli mai na Bobucu District School ena siga vinaka nidai. Amen. Hallelujah. Au dau bera sara tiko na vuli, baleta matai ni gauna au vuli kina kalasi dua, saiva kece na kequ maka. Hallelujah. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua, oti a sa qai toso mai. Va me dua tiko na yabaki e muri ena siga vinaka nikua na noqu vuli. Oti a sa qai lako mai na Mosi Secondary School, na 19, hallelujah, oti ga mai kea au lako mai, bera na Mosi, au lako mai Vanuakula, mai rua kina na yabaki. Amen. Vanuakula Mission School, baleta o tinaqu lotu, e marama lotu Katolika. Koya vakauti au wavoki na vanua ni lotu Katolika ena siga vinaka nikua. Amen. Au lai vuli mai Waijina, koronivuli a tiko Waijina. Amen. E tiko na koro Vanuakula. Au sa qai lai vuli sara ena Mosi Secondary. Amen. Ya na colo sara, hallelujah, kina Mosi, loma ni koro na Mosi, voleka toka, toka volekata na koro na Mosi. Au lai vuli kina, au lai form 3, form 4, au lai form 5, form 6. Sega ni rawa vakavinaka na vuli mai kea. Amen. Hallelujah. Sega ni rawa vakavinaka na maka. Oti au sa qai mani vakanananu, kerea vei tamaqu, au raica vei tamaqu na dua na ka na nona saga o koya meu vuli vinaka. Levu na ka vinaka dau vakasauma o koya, vakavolia o koya vei au. Me nona saga o koya meu vuli vinaka. E vakabibi niu sa toka na level ya, niu sa lako mai na secondary. Kila mai na koro na vuli sega ni vinaka sara. Ena siga qai dua qai lako cake me lako na secondary, sa dua na ka na nodra, na kena sagai na matavuvale, sa dua na ka na cakacaka. Na kena cakacaka vakaukauwa me sagai me rawa vakavinaka na vuli. Au sa mani kerekere vei tamaqu meu lako mai RSMS, au mai dua ga kina na yabaki, na 1996, au vuli kina i RSMS. Au pasitaka kece na noqu lesoni. Emeni, era above 50, dua via toka na 60. Emeni, na noqu English ga e qai 35, au failtaka noqu English. Hallelujah, baleta na gauna ya se vakabibitaki na English. Hallelujah. I flop from there, and then I was looking for life. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. I try to, amen, my parents, they try every opportunity. We go to, hallelujah, Natabua. Amen. Nona saga o tamaqu meu vuli ena siga vinaka nikua. A lai saga e Natabua, qai tukuni saga o koya e malumalumu nona, amen, nona ka vakavavalagi. Kena bale, ka vakaperitania, ena sega ni rawa ni qualify me lako mai, me na mai vuli. Au sa qai vakavinavinakataka na Turaga ena siga vinaka nikua, ni Kalou sa raica oti tu, na Kalou sa rogoca, na Kalou e raica, me vaka na dina ni vosa ni Kalou ena Aisea 55, ena siga vinaka nikua, na tikina e 8 ki na 9, tukuna o koya me vaka na cecere ni lomalagi mai na vuravura, sa vaka kina na noqu nanuma mai na nomudou nanuma, kei na noqu ivalavala mai na nomudou ivalavala. Na, au raica, au sarava na nona vakanananu na Kalou. Sa dau saga, sa bau saga vakalevu o tamaqu meu lako, hallelujah. Baleta niu lai lako na koronivuli ni lotu Katolika, au sa mani lai wili tale tu ga kina. Levu na gauna au sa, hallelujah, sa mani lai tauri misa sara tu, era dau cakava ira na cauravou. Amen. Mai kea, sa levu na gauna sa va meu pet tiko ni bete. Sa mani tukuni sara o bete, meu dua na gauna meu sa na lako mai. Meu mai vuli, hallelujah, vuli mai Montfort Boys Town. Amen. Au sega ni kila na cava na vuli. Sa lako mai, sa mai yaco kina, sa tarogi keitou na brother. Sa qai tukuna o koya, bera ni o dou na ka, dua na ka via ka, au sa qai tukuna, na cava mai caka qo? Sa qai tukuna o koya, mo dou sa na vakarau, kemudou qo dou digitaki, mo dou sa na mai vuli bete. Hallelujah. Au sa mani kerekere vua, au tukuna, au sega ni lotu Katolika, au lotu Wesele. Ia au vakavinavinaka vua na Turaga ni duatani tu ga na nona ituvatuva. Mai na gauna ya au sa qai lako mai koronivuli, mai RSMS. Amen. Ni sega ni vakacavari vavinaka, au rokova, au doka na Kalou. ena siga vinaka nikua. Vaqaqara, haleluya, me vaka ni veivakarautaki tiko na Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua. Mai na gauna kece, haleluya. Au via bolea na bula ena siga vinaka nikua. Emeni, me vaka ni veivakarautaki tiko na Kalou mai na gauna ya, na gauna oqo. Au via bolea nomu bula. Tovolea mada na Kalou ena siga vinaka nidai, ena veivakauqeti. Ni oti oqo na qai tomani tale tiko yani me na veivuke tiko vei keda na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua, na mataka vinaka ni siga nikua.